Maya pa oras ka balik. Kaya taming mabilog ang pwersa ng GNN TV44, mabiyela rin mga panahon at lokal na istoryang dapat yung abalo, kapamilya taning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin po rin balita may kalap gini Miyerkules, September 24, 2025. Yaku po ibeniginto at iti ing News Force, Pampanga. Personal name kay kasabihan DPWH Secretary Vince Dizon, ing kontraktor ginawa king flood control project king barangay Kandating Arayat. Ay ning report. Inyang Martes, September 23, kinompronta ng Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon, Engineer Edgar Sagom, ing makibandi ning Edmarie Construction and Trading, kaugne ning paulit-ulit pangasira ning flood control project kete king barangay Kandating Arayat. At suya naman king inspection IT, i-Independent Commission for Infrastructure Advisor Benjamin Magalo. Ang problema natin dito, yung dami na binuhos ng pera ng gobyerno dito since 2018. Tapos ganyan-ganyan lang, masisira din. May problema yun. Agpangkang Dizon, iimbestiga na ning DPWH nung pagamit ng sagum ing kayang lisensya king aliwang kumpanya o individual. Meto nga aligasyon na posibleng may kaapekto kano king kalidad ning proyekto. Balaos mo naman ing inspeksyon at review ning kontrata bang pakibalwan ng ating meging pa maglabag keti. Pagka hindi ka magsabi sa amin ng maayos, sabihan mo na kami. Kasi problema to. Problema yun ni boss. Engineer, problema yun. Ing amanwang proyekto inaw siyang rehabilitation of the eroded bank of Pampanga River in Kandating ay naproba ninyang 2018 ating halagang 20 milyon. Kay nanita tinanggap iting 5 mikakawaning pondo aminabot king halos 295 million pesos. 20 million inyang 2018, 91 million inyang 2023, at duwang kontratang siya 91 million inyang 2024 at 100 million pesos inyang 2025. August 2024, inyang mela sakyay nga manuang flood control project, amig dalang peligro, kareng residenteng manok nangan malapit king lugar. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. King aspeto ng turismo, King Bacolor. Panigobra ng Vice Mayor Rondong Ka, ing pamanyulong ng Tourism Code, bang arehistro lareng resort, King Balen. Ay ning report. Lalam ning susubong nga Municipal Tourism Code, aamuyot na lang Bacolor Vice Mayor Ron Dongka, reng makibanding resort na irehistro reng karelang negosyo, bang asiguradong masalesing regulasyon, at igit kingega na gana ing kaligtasan dareng bisitang darayo keti. Kaya pinupush po namin ang Tourism Code para ma-regulate po namin yung mga private resorts. Meron po doon na regulation na gusto natin, may records po tayo for safety ng mga tao na nag-come and go, na pumapasok po. So may records po tayo, and at the same time na nalalaman natin na meron palang ganito kadaming resorts na pwede natin pasyalan. Agpang kang Vice Mayor Dongka, metong karengmani munang prioridad ning lokal a gobyerno ning Bacolor, ing panyulong ning turismo, kabilang naketing pamanalakad tourism park, nung rin papakiting lokal a kultura, reng festival, at reng mga nyaman na pamangang kapampangan, kapamilatan da reng cooking competition. Kasalukuyan po, meron pong tourism park na dinidevelop po dyan sa malapit po sa Gugu Dike sa tabi ng Barangay San Vicente. But speaking of tourism programs, as part of the tourism, alam niyo naman po Bacolor ay sagana sa kultura, sa history. So yung pong mga activities namin like Lanaval de Bacolor, Makatapak Festival, yung Mutyaning Bacolor na ngayon, Arena de Bacolor na.
So, tuloy-tuloy po yan. At Kaya be mo naman kay karelang inisyatiba ing pamakipag-ugnayan ng LGU king Pampanga State University o yung dating Don Honorio Ventura State University o DABSU para king pamagpatibe na rin programang pang-edukasyon at pang-turismo. nakikipag-tie up po ang munisipyo sa DABSU sa mga estudyante kung ano pa po ang mga pwedeng i-develop when it comes to tourism. Maragul kanu'y potensyal ng Bacolor bilang sentro ng turismo, lalo na't kikilalanan niya iti bilang metong kareng paboritong wedding destination king region. Uli dareng makasalisayang Pisamban, kalupa na ning San Guillermo Parish at San Vicente Church. Kaugnay na niti, makipag-ugnayan niya naman ng Bacolor kareng pribadong sektor, kalupa dareng Airbnb at kareng makibanding private villas, bang apasik nangan pa yung karanasan dareng turista. King panalwima niyaw siya doon ka king gustong pa magrehistro dareng negosyo. Emo para king pamanuki king batas, nune para mo rin king kaligtasan at king balaw sa progreso ng industriya ng turismo king Bacolor. Para po makita ng mga Kapampangan and at the same time, hindi lang po buong ng Pampanga, pati po ng buong Pilipinas na meron po palang mga resorts na ganito sa Bacolod. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Peni mo na ng Mayor Vilma Caluwag ng Siyudad San Fernando in pamagdake sao karing apektado ng album. Ay ng report ng Patricia Mamangon. Tambing ng pemuntalan ng lokal na gobyerno ng Siyudad San Fernando, king pamanimuna ng Mayor Vilma Caluwag, reng pamilyang apektado ng albog. Asangkan ng Super Typhoon Ragasa o dating Nando, ape pasik na nga ng hanging habagat. Inyang Martes, September 23, personal yung menata ni Caluwag, kaya bang City Disaster Risk Reduction and Management Council o CDRRMC, kareng ayuda, ibat king national government, kareng migit atlong dalang pamilya ketiking Sitio Olivas, Barangay San Nicolas, nung nuka rin makalbog lapamurin keng Danum, Reng Bale. Inutos ning alkalde king CDRRMC na ibalawos ing masusing pa magbante king kabilyan darembalang komunidad aapektado ning albog at siguraduang miyabot kareti ing kailangan na saup. Balabalaos naman ing monitoring ning syudad king kondisyon king panahon bilang pa magsadya king posibleng pa maglala ning sitwasyon. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Atin pa mga paling balita, kim pa magbalik ng News Force Pampanga.
Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Svelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Svelapco. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Dini pa rin balitang dapat tamong tutukan. Libreng operasyon para kareng ating CLEF ing yampang ning KDFI at reng kasanmetong aaguman. Ay ning balita ng Patricia Mamao. Balawo sing misyon ng Kapampangan Development Foundation Incorporated o KDFI amamye pag-asa at bayong timan para kareng kabalen. Kapamilatan ng libreng operasyon para kareng ating cleft lip at cleft palette. Inyang September 17, 2025, ganapan niya yung metong libreng operasyon kaya king Dr. Jesus A. Datu Medical Center king San Vicente, Bacolor. Kasan metong ning KDFI ing Love for Life Foundation ning Philippine-American Physicians, Datu Angeles David Malyari Foundation Incorporated, Rotary Club of Mabalacat, Arellano University, Manila at ing lokal na gobyerno ning Bacolor. Kaya kareng serbisyong miyampang ing cleft operation, dental checkup, cleft consultation, speech therapy, libreng pamangan ang pong accommodation. Sinigurado ng KDFI ing zero balance billing inya alalang bayaran ni 5 reng pasyente. Darayo keti reng kabalentamo ibat pa king Samar, Mindoro, Zamboanga, Laguna, Batangas at aliwa pang probinsya. Malibat pa inyang 2008 maabot na laking migit 3,000 na pasyente reng aso pa ning KDFI kareng miyayaliwang sulok ning bansa. Metong nga kanong patunay iti na ustong abe-abe at misasan metong mas marakal pang timan ing mibalik kareng Pilipino. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Kaya katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, kilom ng 24 oras. Lalo yung pang Mexican ng Tropical Storm Opong, ikitsaytiking dayong 680 kilometers northeastern Mindanao, ating sikanaangin na 65 kilometers hanggang 80 kilometers per hour, papunta king direksyon west-southwestward, king bilis sa 20 kilometers per hour.
Iopong at chupaking luwal ng Philippine Area of Responsibility alaya pang direktang epekto king bansa. Makanyang man, asahan pamurin ing maura na panahon pauli ng southwest monsoon. Kamalayan maging parti ka king pamagbalita ketiking News Force Pampanga na anumang kaganapan, isyu o reklamo king kay lugal, malyari mong isumbo o ikwento kapamilatan na rin numerong mayakit king kay screen. Malyari mo namang mag-post king kay kaming Facebook account. Abe, nung atin kang kamag-anak o kaluguran, amaluwat mo nang ikasundo. Masantingawsan mo na lahat, ing sakit mong loob, lakwas ng kaliwan. Uling wariyabe, mi bay ching talapagligtas, king sangkan ay tamo naman, mi patawaran. Ligwa mo na abe, uling 92 days na mo, Pasko na. Panalakaraning News and Public Affairs Team ng GNN TV 44 Pampanga, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita, bilang panatang serbisyo, kanisab lang Kapampangan. Ayel venue lang ni Miyerkules, Remekala pa Istorya, Ketiking Probinsya. Yako po'y Beniginto at ini ing News Force Pampanga. Balitang tutu, king Balen, susuyo. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.